taimi ni. Mālō. Kātaki, ko e kiʻi tekiteki ko eni ʻo e kiʻi taʻahine tauʻolunga. Pea mo e kau tauʻolunga kotoa ko eni, ko e kau muli kātoa. Kātaki ko e ʻai ha fasi faka-Tonga te nau ʻiloʻi. Mou meʻa pē moutolu ki he toenga kai ʻa e afi hoku hako. ʻIkai ke ʻi ai ha helu ia. ʻIkai ke ʻi ai ha fasi, ha pē fasi ka te ke maʻu, DJ, ko hono ʻai ia. Ko e ʻosi ko ena e puna ʻa e tsunami, pea ko e toetoenga eni mei ai, fakamolemole ʻalā. ʻE kōmiti ʻapiako Kolisi Fefine ʻo Auckland Grammar, ʻatu pē ki tuʻanga ko eni mo e kiʻi tekiteki ko eni, ʻaonga atu ki homou fatongia ʻo e taʻu ko eni, tuʻa ʻofa ʻeiki atu meia Sisilia Meaʻila ʻo tau ē mei Vavaʻu Lahi, pea pehē ki Haʻapai Veu, pea pehē ki he Fuafonua, tuʻa ʻofa ʻeiki atu, mālō. Mālō. Mou kātaki pē ko e kiʻi siʻi poto ʻemau kau tauʻolunga, ko e meʻa pē fai ko e disco. Ka ʻoku ou tui pē maʻu pē ʻetau fiefia he efiafi ni. Te tau hoko atu fakamālō ki he faʻē ko ia ʻa Sisilia.